Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Ho nyob zoo rau kuv cov phooj ywg zoo txhua leej txhua tus thiab uas nyob rau saum huab cua, los yog hais tias cov ib txwm yeej txhawb nqa kuv thiab cov phooj ywg zoo uas sib paub uas lawv yeej tuaj txhawb nqa, tab sis lawv tsis muaj YouTube. Yog ib qho kev zoo siab uas nej muaj dej siab dej ntsws. Txhia niaj txhia zaus na, ces thov txim ntau, kuv tsuas yog thov kev pab rau tus tib neeg ntsib kev txom nyem, tus tib neeg tau tsa lub qhov ncauj thov rau ntawm peb Hmoob zoo nkauj uas ntu zus los yam tsis tu ncua. Cov phooj ywg siab dawb siab zoo, tus lawv pab txhawb dej siab dej ntsws los muaj lawm, tus lawv ho pab nyiaj pab txiaj los muaj tib si lawm. Yeej ua tsaug tag nrho rau kuv cov phooj ywg tib si. Tiam sis hnub no kuv ho yuav thov kev pab txog rau ntawm kuv tsev neeg na. Xws li kuv twb thov ib zaug txog ntawm tus tub xeeb ntxwv uas yog kuv tus niam hluas tus tub na, uas nws mus kho mob nyob rau Nyab Laj teb ntawd twb tau thov kev pab ib zaug ntawm cov phooj ywg lawm. Tiam sis peb mus Nyab Laj los los kuj tsis zoo thiab yom, lawv kuj soj ntsuam tsis tau nws tus mob thiab. Rov qab los kho rau peb teb chaws Nplog no, mus rau kws kho mob los kuj siv tshuaj li qub xwb. Lawv kuj kawg tswv yim thiab peb Hmoob los kuj kawg tswv yim tsis pom qab yuav li cas. Tus me nyuam no yeej ntxim hlub kawg nkaus, nws kuj yog ib tug neeg muaj cuab muaj yig muaj me tub me nyuam lawm, ho lub hnub nyoog tseem hluas thiab, ces ho hlub nws kawg thiab, los ho tau ib tug mob tsis pom qab yuav hais tias muab yam tshuaj twg los tsis zoo li. Thov nqua hu tag nrho cov niam cov txiv, cov phooj ywg uas muaj lub siab dawb siab zoo, txawm koj paub haus tshuaj twg los koj pab qhia rau peb tsev neeg yuav nqa tes ua koj tsaug na. Tsis tas li ntawd los tam sim no nws yeej siv nyiaj siv txiaj tag nrho lawm, nws tau los tsa tes thov peb Hmoob zoo nkauj hais tias thov cov niam cov txiv tus muaj dej siab dej ntsws ho pab cawm seej nws txoj sia, vim lub hnub nyoog tseem me, tseem xav xav pom lub ntiaj teb no, xav pom tej niam tej txiv, xav pom tej tub tej ntxhais, lub neej vam meej lawm yav tom ntej. Yuav ua li cas thiaj li yuav kho tau nws tus mob tsis muaj nyiaj muaj txiaj lawm, thov yog leej twg muaj dej siab dej ntsws los ho pab rau nws thiab. Tus tub no nws lub npe hu ua Muaj Koob xeem Yaj na. Niam thiab txiv hu ua Ntsuab Yias xeem Yaj nyob rau sab Looj Hej, nyob rau lub zos Tsuas Av, peb Hmoob hu li ntawd, ib txhia lawv kuj hu tias lub zos Roob Kav Theej na yom, los yog tias Nplog yeej hu tias Pham Vaim no. Nyob ze ze rau ntawm tus dej tsaws tsag uas lawv hu tias Taj Qha. Hnub no kuv tau los thov kev pab ntawm kuv cov phooj ywg zoo txhua leej txhua tus uas kuv yuav muab tso rau tom ntej no hais tias tam sim no peb los kho tshuaj ntsuab, ho mus nrhiav tshuaj los mus kho thiab ho mus saib xyuas nws, nws yeej yuag kawg nkaus lawm. Txaus hlub thiab txaus txhawj kawg nkaus thiaj tau thov nej cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, tam li hais tias yog kuv tsev neeg na. Cov kuv tsis tau pab los kuv yeej tseem yuav pab lawm yav tom ntej, tseem tshuav coob coob leej tseem thov kev pab tuaj, yeej mob ib yam, muaj mob ib yam nkaus. Kuv ib leeg xwb kuv kuj pab tsis tau txhua leej txhua tus los thov nej zam txim rau kuv thiab. Kuv tseem pom ib tug txiv tsev uas yog nws tus niam tsev mob mob ib yam nkaus li kuv tus me tub no thiab. Kuv yeej pom nkawd quaj quaj ua ntu zus, nkawd twb tuaj txais kuv ua phooj ywg nyob rau hauv Facebook lawm. Tiam sis kuv pom cov tib neeg muaj muaj mob no ces kuv hlub hlub lawv kawg nkaus. Los los kua muag ces thov txim ntau na. Ces kuv thiaj tsis txais neb, kuv twb txais neb lawm ua phooj ywg nyob rau kuv tus Facebook lawm, tiam sis kuv tsis tau hu xov tooj rau neb vim hlub hlub nej, tsis muaj ib yam dab tsi pab tau nej. Kuv yeej nkag siab lawm hais tias tej zaum neb ob tug kwv xav thov kev pab xwb, tiam sis kuv tseem ntsib ntau ntau tsav ntau yam nyuaj kawg nkaus, es kuv thiaj tsis tau txais, tsis tau hu rau neb xwb los thov zam txim. Hnub no kuv ho los thov kev pab rau ntawm kuv tsev neeg ua ntej tshwj xeeb tshaj plaws, kom cov phooj ywg nyob thoob plaws lub qab ntuj los yog tias peb tsev neeg Hmoob na, uas cov muaj siab dawb siab zoo, uas nej leej twg ho pab nyiaj pab txiaj tau no los ho pab rau kuv tus tub xeeb ntxwv no thiab. Tej zaum nws kuj tsis yog ib tug neeg tub tub nkeeg, kuj tsis yog ib tug neeg hais tias tsis khwv noj khwv haus. Yog thaum nws tus mob zoo lawm, nws muaj zog ho li txhia niaj txhia xyoo lawm, lo lus uas nej sawv daws tsaug thiab lub txiaj lub ntsig, peb yuav ris peb yuav nqa. Thov kom cov niam cov txiv zam lub txim rau kuv tus kheej thiab. Qhov no kuv tsuas yog los thov ib lo lus thiab thov ib qho kev pab txog ntawm peb txhua leej txhua tus. Luag hais tias ib leeg yeej pab tsis tau 10 leej yom. 10 leej pab ib leeg thiaj pab tau xwb. Ces yog li no, yuav tau thov kev pab ntawm cov niam cov txiv. Txawm li cas los thov txim ntau ntau na. Qhov yog los nej ho yuav, qhov kuv hais tsis yog los nej zam txim rau kuv tus kheej thiab. Vim kuv yog ib tug me nyuam neeg los yog kuv yog ib tug poj niam xwb ces kuv lub siab xav tau ntau yam los kuv twb ua tsis tau. Txoj kev pab xav tau txhua yam los yus twb pab tsis tau yus tus kheej ntau npaum li cas. Ces qhov no thov faj lus rau ib tsoom phooj ywg nyob thoob plaws lub qab ntuj los yog peb tsev neeg Hmoob, thov nej pab hlub txog kuv tus niam hluas tus me tub no thiab. Muaj nyiaj muaj txiaj no los nej ho pab thiab, leej twg paub tshuaj yam dab tsi zoo. Nws tus mob ces lawv hais tias yog mob raum, tab sis kuaj mus kuaj los mus txog nram Nyab Laj lawv kuj hais tias tsis yog mob raum thiab. Zoo li yog mob ntsws, zoo li yog mob tus xam ntawm txoj hlab raum thiab no ces nyuaj kawg nkaus tsis pom qab yuav ua li cas li. Es hnub no kuv los thov nej me ntsis li no thiab thov txog txoj kev pab ntawm cov neeg siab zoo, kom nej zam txim rau peb Hmoob zoo nkauj thiab. Tus muaj dej siab dej ntsws los ho sau ntaub sau ntawv txhawb dag txhawb zog xwb yeej zoo siab kawg nkaus lawm. Qhov no lawm tod kuv yuav tso txog hais tias nyab los tu tus me tub no nyuaj npaum li cas. Ib sim niam txiv txij nkawm, tsis yog koj tus poj niam ces koj yeej tsis tu, tsis yog koj tus txiv ces koj yeej tsis tu na. Txawm zoo li cas tus phem tus zoo los yog koj tus txij nkawm lawm, nws thiaj tu koj xwb. Tab sis thov kom koj hais lo lus, txhob hais sab sab rau tus tib neeg nyob ntawm koj ib sab uas nws tab tom tu tu koj ntawd, nws thiaj tsis qaug zog mog. Vim hais tias nws twb txhawj koj tsis txawj tag, nws txoj kev hlub twb hlub tsis txawj tag. Yog peb poj niam tu txiv neej thiaj tu tau txhua yam, yog ib tug txiv neej tu ib tug poj niam tsis dua li ntawm peb lub hlis xwb, xyov lawv pom xav tus lawm. Qhov no kuv hais lo lus ib nyuag siab zog los thov zam txim thiab. Mas qhov no thov hais tias kom koj saib koj tus poj niam kom muaj nqis, koj saib koj tus txiv kom muaj nqis. Tus neeg hlub koj tsuas yog tus nyob ntawm koj xub ntiag xwb na. Lwm leej lwm tus uas koj qhuas thiab koj xav hais tias zoo lawv tsis hlub koj. Ces thov txim ntau, kuv hais npaum no los xwb, es thov ib tsoom phooj ywg nyob thoob plaws lub qab ntuj. Hnub no kuv tau nqa tes ua tsaug thiab tau nqa tes thov nej txhua leej txhua tus pab ib hauv tshuaj los yog tias pab dej siab dej ntsws txhawb nqa, pab rub tus me tub no sab tes ib zaug dua seb nws yuav pab tau nws tus mob kom zoo li cas. Es muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus nrog rau kuv cov phooj ywg siab dawb siab zoo nyob thoob plaws lub qab ntuj no uas yog peb haiv Hmoob cov siab zoo. Kuv yuav muab nws tus Facebook tso rau saum no thiab. Kuv tus Facebook kuv twb tso tso rau cov video nram qab lawm, ho nws tus kuv yuav muab tso rau ntawm phaj nab cov no. Txawm nej muaj dab tsi los nej hu rau nws tau tag nrho. Tsis tag li ntawd los nej muaj tshuaj, paub tshuaj dab tsi los nej ho hu qhia rau nws kom nws sis pab tau nws tus kheej thiab. Es nqa tes ua nej sawv daws tsaug nawb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj ywg siab dawb siab zoo txhua leej txhua tus, mam ntsib nej ib nyuag pliag tom ntej no, ua tsaug ntau. Wb yuav mus saum lub roob no lawm. Nce puag saum lub roob no, tsob tshuaj no nyob rau saum no thiaj muaj no na. Ces xyov yuav mus qhov twg mus li, fab li fab li no xwb. Yuav nkag qhov twg mus thiaj li pom tsob tshuaj ntawd li lauj. Nrhiav pom tsob tshuaj lawm mam li thaij tsob tshuaj rau nej sawv daws saib. Hnub no sawv daws yeej pom pom thiab yeej phooj phooj lawm, tiam sis yeej tsis muaj leej twg paub tias yuav zoo tshuaj dab tsi li. Tsob hmab no mas raws li tus tij laug hais, yog ib tsob hmab tshuaj uas zoo es pos nce dej thiab siab nce dej no na, ces thiaj ua rau yus tus neeg ntawd phaub phaub vog. Ces lawv kuaj thiab lawv tseem thaij npaum li cas los yeej tsis pom na. Ces muab tsob hmab no coj mus qhwv no na. Tsob hmab no tsis paub lub npe, tsuas paub tias yog tsob hmab tshuaj zoo mob siab thiab zoo mob pos nce dej li no na. Hais rau sawv daws paub li no xwb. Es tej zaum kuv yuav de na, kuv yuav de lawm ces kuv yuav tsis muaj leej twg thaij lawm ces kuv yuav de. Es ib chim kuv mam coj nej sawv daws mus saib tus tub ntawd thiab mus saib seb yuav muab yam twg coj los sib txuam rau thiab. Tub, koj ua dab tsi na yaj? Ua si. Koj phob ne? Phob nyob hauv tsev. Koj me mus dab tsi? Nws tshuaj phob lawm. Yawg ne? Koj niam liaj lawm. Ub, nyob zoo tub, zoo tuaj saib koj. Koj, Hmoob zoo nkauj, kom kuv tuaj saib koj ne, kuv tuaj saib koj. Hnub no koj, ob peb hnub no koj los qhwv qhwv tshuaj ntsuab tau peb hnub no, koj tus mob zoo li cas lawm? Xoob zog me ntsis. Xoob zog me ntsis. Tshuav tej no tsis tau muaj zog, tshuav tej ntsej muag no tseem nruj thiab. Nyob no ntau. Lam cia li rog li no mas yom. Twb muaj zog. Lub ntsej muag ho rog rog rog, tej tes taw no ces ho nqig tas lawm yom, tej tes taw no ces nqig tas. Ob sab ko taw ces ho me me aiv, tsis muaj zog li thiab, koj tsis qawm tau zog ho. Tsis muaj zog ces zaum no ntau zaum mus yog sawv ntsug ces mus laib thiab, zaum no ces sawv tsis tshua laib. Koj sawv tsees ntseg ntseg li koj li yus sawv tsees no ces tsis laib li puas yog? Nyob nyob no ces sawv kiag no ces tsis laib, tau xuas tes txheem no pab mam sawv. Yog zaum tag qis ces sawv tsis laib. Peb twb nrhiav tshuaj ntau coj los sib pab qhwv rau nyaj zoo xwb. Es cov tshuaj neb kom lawv muab coj tuaj qhwv na yog neb fiv los yog kom leej twg muab xwb na? Ces tam sim no ces kho nyiaj tag ces tsis muaj nyiaj fiv tau lawv li ces ib co ces kom lawv pab muab tshuaj tshav ntuj nkaus, nyiaj fiv tsis laib lawv coj muab tshuaj li tsis muaj nyiaj li ces fiv tsis tau lawv li. Es tub, koj tus mob no koj chiv mob tau ho ntev no na, koj chiv mob thaum twg los na? Mob ntev, mob puag thaum lub 11 hli xyoo 2021, 2021 ntawd ces lub caij ntaus nplej ces yeej mob pib mob ntawd no ces tsis laib noj peb caug li. Noj peb caug, lub hli peb caug ces yeej pais nyob maum, pais nyob, nyob maum lauj, mus tshawj lauj. Cov ntseeg kev cai tshiab ntawd ces yeej tsis laib noj peb caug, yeej tsis laib nrog nyob, nyob tau yeej tsis zoo li thiab. Tsis zoo li ces nyob nyob ces nyob tau 20 tawm hnub hauv tsev tshiab, kev cai tshiab ces peb rov qab los mus hauv maum ces peb los no, los nyob tau. Nyab neb twb mus kho cov hauv maum hauv teb chaws Nplog no puas tau txhua thiab? Yeej mus txhua los yog hauv maum ces yeej mus txhua qhov li. Lawv kuj tsis pom tus mob li, lawv tsuas muab tshuaj kho raum tas zog xwb. Txog los saib cov npeeg qub ces lawv muab cov tshuaj qub los tas li ces mus qhov twg los yeej mus txhij mus txhua li. Es neb mus Nyab Laj ne lawv kho ib yam thiab? Nyab Laj los ib yam nkaus, Nyab Laj ces kuaj tag ces plaub hnub ces lawv tsis muaj tshuaj kho li ces nyob nyob ces ib ce rov qab los, plaub hnub ntawd ces lawv tias tsis muaj tshuaj kho ces ib ce tawv mus los. Ces los ntawm Nyab Laj los ces cia rov qab los ntawm tsev no li no xwb los? Los Nyab Laj los ces los txog ces heev lub ces rov qab mus hauv maum, hauv teb chaws Nplog no, rov qab mus hauv maum dua ces mus nyob tau maum tau plaub tsib hnub ces rov qab tawm los ces nkaus ib nyuag qhia zog ces los nyob no tam sim no ces nyiaj tag ces los nyob no nrhiav tshuaj ntsuab kho, tsis muaj nyiaj mus kho toj ces los nyob muab tshuaj no qhwv no. Es yog mob mob li no los ntev xyoo li no lawm koj puas xav hais tias yus tag tswv yim na yom, yus tag tswv yim nyiaj los tsis muaj lawm, tsis muaj dab tsi yuav ua nyiaj lawm, koj puas xav thov kom peb cov Hmoob nyob thoob plaws rau hauv qab ntuj no ho muaj dej siab dej ntsws los pab koj li cas thiab? Ces yeej xav thov kom tag nrho peb cov Hmoob nyob qab ntuj no yom, yog leej twg muaj txoj siab dawb paug xav pab no los cov nqa tias tsaug nqa tshiab puas pab tau, puas muaj tshuaj los pab tau tshuaj los yog pab tau me ntsis dej siab tej los pab los nqa tias tsaug rau xav kom sawv daws pab, seb puas muaj tus pab tau li siab xav es coj los mus kho yus no. Tam no ces tsis muaj nyiaj tsis muaj dab tsi ces los nyob li no xwb ces los qhwv tshuaj ntsuab muab tshuaj ntsuab xwb ces tsis muaj dab tsi. Tag nrho leej twg thiab puas muaj tus muaj siab zoo muaj xav pab yus ces nqa tes ua tsaug xwb tsis muaj dab tsi. Ntawd ces mus nqis mus rau Nyab Laj ces tsis muaj nyiaj li ces sau tag nrho tej tsiaj vaj no, cov tsiaj ntawm nyuj no los yog muab coj muag ces mus kho Nyab Laj los txog los yeej tsis zoo li ces cia los nyob li no li xwb ces tsis muaj dab tsi tsis tshuav dab tsi li. Txom nyem tas nyob rov qab los nyob li no xwb. Zoo siab na, Hmoob Zoo Nkauj kom kuv tuaj thaij koj me ntsis ntxiv rau ntawm qhov Hmoob Zoo Nkauj twb tso ib qho clip me ntsis thov kev pab lawm thiab tab sis mas ho tsis tau nrog koj tus kheej tham thiab no ces kuv tuaj nrog koj tham li no es ib tsoom phooj ywg sawv daws yog nej ho pom kuv tus tub no lawm los leej twg muaj pluaj siab dawb paug li cas no los Hmoob Zoo Nkauj nws mam tso nws tus npas xis nyiaj thiab mam tso nws tus lej xov tooj rau nej sawv daws tau nrog nws tham thiab ho hu los nrog rau tus tub no tham kiag los yeej tau na. Ib ntsis mam li muab nws tus xov tooj sau rau no tib si los yeej laib. Txog ntawm kev khwv noj khwv haus ces yeej ua, khwv nyiaj ces yeej khwv kawg, yeej ua peb ua peb kawg tab sis ua tau xyoo tag no ces yeej ua tau me ntsis thiab. Kuv li los kuj tau me ntsis thiab, twb muaj mob ces txij kiag thaum mus pw mom ces niam thiab txiv lawv yeej mus, thiab poj niam lawv yeej mus ntais pob kws thiab coj mus ua, coj los mus ua nyiaj ces yeej tau txog ntawm 50 tawm lab nrog rau niam thiab txiv kuv cov yeej tau 40 tawm lab tib si. Tag nrho ces tau yog 90 tawm 100 los yog 100 tawm los yog nrog rau tus kwv ib si, tib si ces yeej 100 tawm ib si mas. Txij kiag thaum mus pw mom los tam no ces yeej kho rho cov nyiaj no los mus siv tas du lug, kho du lug yeej tsis zoo. Tam sim no lub no ces nyiaj tag nrho li ces los nyob no los muab tshuaj ntsuab ces hnub los pw daim txaj no li no tsis muaj nyiaj tawm tsis tau qhov twg li, hnub los nyob no. Tsis yog tsis yog neeg tuaj nkeeg tab sis mas yeej ua tib si, muaj mob ces ua tsis laib li ces tam sim no rho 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 nyiaj tag li xwb ces tsis pom qab mus ua qhov twg li, tsis pom qab mus khwv li. Mus tsis laib, sawv tsis laib li ces yog sawv lawm yog poj niam los tsa sawv ho, cov rooj tej mus hauv nab tej ntawd ces yeej yog poj niam coj mus tuav mus nkaus yeej mus tsis tshua tau ces yeej txog cov dej tej lub no ces ris tsho ces yus hle laib thiab yog lub ris ces ris no ces yus hle ces yeej hle tsis tau, khoov tsis tau hle. Yeej yog poj niam hle los tu yus nkaus, yus hle yus yeej hle tsis laib ris ua tsho mas yus maj mam hle hle tau ces lub ris no ces hle ces hle txog yus hle thaum no xwb, thaum no ces yeej swb tsis laib mus ces yeej yog poj niam los hle los tu los ntxuav yus nkaus yeej hle tsis tau yeej ua tsis tau. Ces thaum mus tawm rooj ces yus hle tas yus tawm rooj tas ces poj niam yeej yog mam los kho rau yus hnav xwb. Thaum tawm rooj mas yog yus kho yus thaum rub rov qab los mas rub laib thiab. Yog thaum yus hle hlo, hle hlo yuav hloov lub tshiab ces hle tsis laib li. Tsis laib li, tsis laib mus hle lawm. Koj mus dab tsi nyab? Ntes koj, koj muab dej rau Muaj Koob da. Nej dej puas deb na, nej dej puas muaj nej lub zos na? Ces koj muab cov dej zoo cas rau nws da xwb? Dej nag xwb. Ces mus ce ntawd na. Tab tom ntuj tseem los los nag thiab yom. Ntuj tsis los nag ces tsis laib dej da li. Neb zawv xab npum fev ntag. Hle hle twb yuav tag thiab. Nws ci hle nws li xwb. Mob ntev dhau. Rub ces hle tej thooj tej thooj los li. Yuav txhob rub nkaus xwb. Pw los. Thaum kuv yuav yus muab kaw suab tam. Yog tej qho tej qho. Ntuj plab mog ntawm koj kiag rau saum koj ob lub mis mus rau koj lub plhu, ces nws thiaj tseem puv xwb. Sab caj npab los mus rau ob sab ceg ces cia li me ais tag yog, nws thiaj tseem nruj xwb. Rau daim phiaj vias koj yog. Nws muaj ciam zos ne yog. Sab nrab qaum tod tsis muaj thiab, sab tav tom no tsis ua thiab, yus cov nqaij qub thiab, ncaj ncaj qhov koj tuaj mus saud thiab no yog. Npaum twg no me ais tas li. Tshuav pob txha hauv zaum tsis tau li. Dag li neb los xuas fev thiab tsis muab xuas npum kob na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, yeej yog txom nyem tiag tiag na, tsis yog dag li na. Kawg xab npum da dej yuav tsis tau li. Nej sim xav seb peb ua neeg nyob niam txiv txij nkawm txoj kev sib hlub, peb yuav sib hlub ces sib hlub thaum peb tseem muaj txoj sia peb tseem sib hais lus tau ib yam li no xwb na. Koj cia kom tsis muaj kuv tsis muaj koj lawm, koj hais tias hlub hlub koj yuav tej pob tej pob tuaj pov tom pob coos puaj xwb ces kuv twb noj tsis tau na. Twb tsis tau ntxhua, twb tsis tau dlej ntxhua li. Nws muab koj sab tes khawm suav nyab kho na. Lub ntev koj kho nyuaj heev os. Hnav laib hle tsis laib li, hnav tsis laib li thiab no. Khoo tsis laib li puas yog? Ko taw ces tsa tsis laib li lawm. Tuav kiag mus tsis, tuav kiag rov qab mus pw. Tam sim no ces tus me nyuam no nws twb pab tsis tshuam tau nws tus kheej lawm. Txaus tu siab thiab txaus hlub tshaj plaws. Txog thaum kuv tau los thov nej sawv daws, nws yeej yog ib qho nyuaj nyuaj kawg nkaus. Kuv twb kawg lub tswv yim kuv thiaj li los thov nej na. Thov zam txim tag nrho tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj, thiab ho thov zam txim tag nrho rau cov neeg uas paub tshuaj nyob rau lub ntiaj teb no. Hais tias koj ho muaj ib yam tshuaj dab tsi zoo hais tias, tam sim no ces ua li nws hais os, tsis muaj ib pob nyiaj, tsis muaj ib qho nyiaj yuav mus kho tau nws tus kheej lawm. Tsuas yog los nyob hauv tsev li no kho tshuaj ntsuab lawm xwb. Es thov zam txim tag nrho rau nej sawv daws pab txhawb nqa nws.